i lenei itula, mafai foi ona tatou toe feiloai i lenei itula e tusa ai foi ma polokalame o toomaga. Ia ae e mafai ona outou ou faamatalaina atu le amataga maiga o le atinaega o lou aiga. Ia, o, ae le i ou i ai i totonu o le polokalame o Toomaga 2018 sa fai le polokalame i o i Salailua. Ia, o le taimi lena sa alu ai lou toalua e ave maluau ma tauaga, mea faapena e ave i le maketi e sue se tupe e tausi ai le ma fanau. Ia, aemaise o mea fai a le nuu ma mea a le ekalesia. Ia, ina ua ou alu la i le polokalame o le Toomaga lea na fai i le 2018, o i ina sa aumai ai le isi Le isi mea aoga sa ou pueina mai ai o le ulafala ma le faiga o le o le sei ma le ma le ulalopa. Ia o mea la na lea e oo mai i le taimi nei, ina ua faamanuia le Atua i au galuega, ia lea ua ou nofo ai i le fale palagi o fealuai i le taavale. Ia viia le Alii i nei faamanuiaga, ona o lona o lou taumafai, o lou mativa, ae ua faaliali e le Atua ona o lou taumafai e fai ia le atinaega i lou aiga, ia ua lea ua manuia ai, ia maua ai nei faamanuiaga e tele. Ia viia le Alii, o ai na ʻuliʻulu ma kalutalu e ou te maua ia faamanuiaga e tele ua faamanuia mai le Atua i ou lima. Aua o tatou lava ia tele mea o foai mai e le Atua tatou te galue ai, a o tatou lava ia mo le faapalapala ma le faapaie, ia ua uma ona faamanuia le Atua i eleele ma mea tatou te tatou te faia e atinae ai o tatou aiga i inei i Samoa. Tele mea aua e tatou te tagisa fua tatou te o i fafo, ia e tutusa lava fafo ma i inei i Samoa, tetele o fanua e tatau ona o e galulue, ia o tatou lava ia le ola faalagolago ma le paie e ala ai ona le maua le lumanai o fanau, ia ma mea tatou te taumafai e atinae ai o tatou aiga. Ia viia le Atua.